די אמונה איז ווי די קאצקער רבי געזאגט סוף פרשה שטייט עשירי יהיה קודש לה', זאגט ער פארוואס וואס איז די עשירי קודש ווייסט פארוואס ער האט געכאפט א גוטן שמייס ער האט געשפיגן קודש לה' אפילו א בהמה שטעלט זיך פאר ווען א מענטש ער קען ענטפערן שפאקט ווי די קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה פלעגט זאגן אז די ארבעה מינים די לולב די לולב ווען פארמייסטו ביי שריפת חמץ די הדסים און ערבות אויכעט אה שריפת חמץ די אתרוג טו בשבט אפילו פון א זאך זאגט ער די הושענות הושענות וואס איז אין בו לא טעם ולא ריח די הושענות איז נישט מרמז אויפן צדיק ווער ס'ווייסט יא די ערבות איז אין בו לא טעם די הדסים אתרוג איז מרומז אויפן צדיק אבער די הושענות איז בכלל נישט די צדיק איז די הושענות גלייך אויפן ארון קודש גלייך אויפן ארון קודש די לולב די הדסים באלד צו שריפת חמץ די אתרוג טו בשבט די הושענות גלייך אויפן ארון קודש זאגט ער יא. אפילו ער איז א שאין בו לא טעם ולא ריח, ער כאפט פינף קלעפ ער איז געשוויגן גלייך אויפן ארון קודש, עשירי הקודש, כאפט שוואק, און ארום און ארום איז אפילו א דומם וואס קען נישט ענטפערן, שטעל דיר פאר איינער וואס קען ענטפערן. איך מיין צו זאגן, נישט ענטפערן מיינט מען נישט דווקא נישט ענטפערן פאר מענטשן, דאס איז איינמאל איינס, אבער מען רעדט ארום און ארום און א מענטש ווייסט אז אלץ וואס ס'פירט זיך איז פון בורא עולם אליינס. זאגן רבי ר' ברוכ'ל, רבי ר' ברוכ'ל מעזשביזשער האט געזאגט, הוד והדר תשוה עליו, זאגט ער אן ערליכע איד צו ס'גייט הוד, צו ס'גייט הדר, הדר אין די גמרא הייסט דאך פארקערט, הדר ביי, די פארקערט פון הוד איז זייער נישט באטאמט, ד' ו' ה', דא ווערט עפעס, ס'איז לא לנו, דא ווערט ס'איז נעבעך נישט קיין גוטע מצב, ביי ערליכע איד צו ס'גייט הוד צו ס'גייט פארקערט, תשוה עליו איז גלייך ביי אים, ס'איז אלץ גלייך ביי אים. במאורות צירים שעמדת שם כל ניסו עודך והדרך, ווען ס'איז געווען די שווערע זמנים דארטן געווארן רבי שמעון, במאורות צירים שעמדת, במאורות שם כל ניסו עודך והדרך, ווען ס'גייט אהין צו ס'גייט צוריק, ווען ס'איז תרעין נעילין, צו ס'איז אין סוד צו אין מלכות, דארטן אין די מינוט ווערט ער גרויס. אה? עולם כאפט וואס מ'רעדט?